Прыпынак. Гарадскі вал. Паважаныя пасажыры, тралейбус рухаецца па маршруце нумар 9. Наступны прыпынак — Раманаўская слабада. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Раманаўская слабада. Наступны прыпынак — Станция метро Фрунзенская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Станция метро Фрунзенская. Наступны прыпынак — Кальварыйская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Кальварыйская. Наступны прыпынак — Пінская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Пінская. Наступны прыпынак — Гусоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Гусоўскага. Наступны прыпынак — 3 верасня. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. 3 верасня. Наступны прыпынак — Белпласт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Белпласт. Наступны прыпынак — Бетонны праезд. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Бетонны праезд. Наступны прыпынак — Проспект Жукава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Проспект Жукава. Наступны прыпынак — Янкі Маўра. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Янкі Маўра. Наступны прыпынак — Гурскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Гурскага. Наступны прыпынак — Бельскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Бельскага. Наступны прыпынак — Кірэйнкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Кірэйнкі. Наступны прыпынак — Мядзвежына. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Мядзвежына. Наступны прыпынак — Лесапарк Мядзвежына. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Лесапарк Мядзвежына. Наступны прыпынак — Захад 4. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Захад 4. Наступны прыпынак — Паліклініка нумар 2. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Паліклініка нумар 2. Наступны прыпынак — Універсам. Родная старана. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Універсам. Родная сторона. Наступны прыпынак. Гимназия номер 13. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Гимназия номер 13. Наступны прыпынак. Захад 3. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Захад 3. Наступны прыпынак. Бурдейнага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Бурдейнага. Наступны прыпынак. Станция метро Каменная Горка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Станция метро Каменная Горка. Наступны прыпынак. Поликлиника номер 26. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Поликлиника номер 26. Наступны прыпынак. Диспетчерская станция Кунцевщина. Концовы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Диспетчерская станция Кунцевщина. Концовы. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак.